ndabukela istatus somnye ongumakhelwane wam othi xa exakekile abaleke eze azobuza izinto ezithile apha kum. Xa ndibukela istatus sakhe basaqhubeka ngalandlela kangangokuba uyaqhayisa ngokuveza ootata babantu, oonyana babantu, ebaveza bengakwazi ukuzenzela nto, belele phantsi besezwe utywala kangangokuba bangakwazi ukuzenzela nto. Bayatsitywa abanye abanxibanga. Ndayibukela kwabuhlungu ngaphakathi ngoba ndiyayazi ukuba nam ndandikhe ndangomnye owayekhe wathwalwa izihlandlo ngezihlandlo, ndothuke ngengomso sekubaliswa ngezinto ebezisenzeka. I remember ndihamba idistance engangosuka apha kule ntente esikuyo sisiya phaa ehamba vangeli, idistance engako, kodwa ndayihamba i-4 hours. Ndihamba ngamadolo, ndihambe ndisiwa, ndihamba ndimane ndivuka ndimane ndisiwa, because ndikhumbula ukuba ukuphuma kwam kwindawo esasikuyo yayingu-9 ebusuku. Kodwa ukuyongena xa zibuya ingqondo ndiyongena phaa kwelaa khaya ndandisiya kulo, kwindlu esasilala kuyo, yayingoo-3 ekuseni. Ayikho indawo endandiphumla kuyo, ndandihamba ndazigqibela ndihamba ngale ndlela ndandihamba ngayo. Kodwa ndaphuma ngo-9 ndayongena ngoo-3, i-distance engangokusuka apha, ndiguqa ngamadolo. Ndafika iimpahla zam zikrazukile. Ndikhumbula ukuba kukhe kwenzeka phaa ekhaya, ndathathwa ndihamba ngaze ndinganxibanga, ndithwalwa ngoontangandini abanxilileyo, baqale bandintlitha. Ndathwalwa ndasiwa ekhaya ndinxilile, ndothuka ekuseni ndinuka phuqu, ndinuka utywala, ndizonyanya. Kwakunuka yonke into, ndinukiselwa nayo impahla endiyinxibileyo, kunuka ingubo, kunuka yonke into ingathi liqaqa elalisifa okanye lalithathwe layofakwa kweza ngubo. Ndandithi xa ndijonga indawo ebendivuka kuyo, ndizijonga mna xa ndiphefumla ndizonyanye. Ngoba isono sikwenzisa into othi noba uyayenza, uthi emva kokuba uyenzile uzisole. Nje kunesikhalo, kunevoid esoloko ikhona apha kuwe ngaphakathi. Kunesikhala othi noba ungavala ngazo zonke izinto kodwa singasoze sivaleke. Uthi emveni kokuba uyenzile whatever oyenzayo ozama ukuvala esasikhala, uthi emva kwaloo nto uzisole. So uYesu wandihlangula. Ezinye zezinto xa sizithetha apha asithethi ngenxa yokuba sibajongela phantsi abafowethu, kodwa sizithetha ukuze abantu bavuke. Okwesibini, inkosi ibakhanyisela amehlo engqondo ukuze baziqonde ezi zinto, ukuba ezi zinto baqhayisa ngazo namhlanje kukho ixesha apho bayoregretha khona besithi akwabe inkosi ndandilisebenzile ixesha endandilinikiwe kodwa ndadlala ngalo. Uthi ubhala uze ungadlali ngentsindiso, ungadlali ngevangeli ngokuba lingcwele. Ndiye ndimsizele kakhulu umntu othi usindisiwe kodwa aqhubeke aphile impilo embaxa, ngenxa yoba lo mntu lowo ndiye ndithi akayazi into ayenzelweyo. Kunabantu abanqwenela ukuba bakwazi ukuphakamisa isandla bathi Nkosi uYesu ndiyakwamkela. Kunabantu abanqwenela ukungena kulaa mnyango wentente abagqitha every day apha. Kunabantu abathi xa sithetha nabo sidibana nabo apha endleleni bathi bafowethu nathi nisibeke siyeza, kodwa iyodi iwe le ntente abanye babo bengakhange beze.
because imvela kancane into yokuba uqhawulise emgibeni okanye emandleni okanye kwitsheyina likaSathane. uSathane xa ekubopha ukubopha iinyawo nezandla. Akukho lula ukuba uthathe idecision yokusuka ekhaya uzokhonza endaweni ekuthiwa uYesu uyasindisa. uSathane angakuvumela kuzo zonke indawo uye kuzo, kodwa kwindawo ekushonyayelwa uYesu uSathane wenza sure, ngenxa yokuba uyayazi ukuba immediately kumentionwa igama likaYesu amandla akhe ayaphela. The minute kushonyayelwa igospel kaYesu Kristu endawo ephezu komuntu ebecinezelwe ngamandla omtyholi, lo muntu lo ukumathuba amaninzi okuphuncuka. Umuntu oquqela endaweni ekumentionwa igama likaYesu, noba namhlanje angangena amane ebuyela kwindawo ayebekade ephuma kuyo, angangahlukani nezono zakhe namhlanje, kodwa ukuba lo muntu umane equqela usayifumana inceba, ngoba yinceba into yokuba umuntu akwazi ukuza kwindawo ekumenshini igama likaYesu. Lo muntu lowo uSathane uyayazi ukuba lo muntu akekho segunyeni lakhe. So iba ngumntu odlala ngexesha uThixo amnika lo. Asinoyibalekela ukuba kunabantu abafuna ukusindiswa. Nanku umfundisi apha emva kwami, umfundisi uMdludlu uthi xa engqina uthi wayeliphara elaliphaka abantu inkunzi, elalitshaya impilisi iwonga. Haleluya. Ephara, kodwa wayenento apha kuye ngaphakathi ehlele ebuphareni esithi ngenye imini ndiyoze ndisindiswe. Ehlelwe yiloo nto engaye ecaweni, waphuma waye enkonzweni yakowabo, kodwa enento ethi mhla ndaya kwinto edibene noThixo, mna andifuni ukukhonza nje, kodwa ndifuna insindiso. Andifuni le nsindiso yabantu abahamba bedlala ngayo, kodwa mhla ndakholwa ndifuna ukukholwa into eserious. So kunabantu abanjalo abahleli ngaphandle abathi ngase inkosi ngandivulela nje ithuba libe linye. Kunabantu abakhala besethaveni besithi andibhilongi kule ndawo. Bantu basekhaya, kunabantu abakhalayo abanqwenela ithuba uThixo akupha lona. Haleluya. Kunabantu abangayifumaniyo le nto oyifumanayo. Haleluya. Haleluya. Ukwazi ukulala. Kunabantu abanqwenela ukwazi uba bacimele i-hour ibenye, okwe hour ibenye. Kukwabafowethu noodade bethu abehla besenyuka ubusuku nemini abangalaliyo, hayi ngoba bengafuni ukulala, kodwa kunemimoya ebacinezelayo, kunemimoya ebaqhuba kalukhuni, kunezinto abazenzayo abangasakwaziyo ukuhlala bodwa. Kunomuntu ongathi xa ungamvalela endlini yedwa, ndithi imini benye umvalela endlini yedwa, angakhala osomntwana oshiywe ngumzali wakhe, ekhaliswa ukuba uvalelwe yedwa. Andithi mna ebusuku elele, ndithi mna umvalele yedwa. Kunabantu abangasakwaziyo ukujongana nabo. So kuyinhlahla ukuhlangana noJesu. And okwesibini, ushunyayeza uYesu oza kubuyisela i-identity yakho. Kunabantu abazilibalayo noba babenjani. Uyazi kukho abantu abangasakwazi ukuyithetha inyaniso.
impilo yabo yonke yeyobuxoki. Nanko omnye phaa emva wayephila lo mpilo, wayengakwazi ukuthetha inyani, wayengakwazi ukuthetha inyani, ukuyithetha inyani. Impilo yakhe impilo yobuxoki bodwa. Ndento ukwazi ukunyaniseka kuwe qala, unyaniseke kuwe. Kunabantu abanqwenela loo nto abangasazaziyo. Kunabantu abalahlekelwa bububona babo. Abanye abantu abathetha izinto xa sidibana nabapha endleleni besithi umthetho wam ndakhulela enkonzweni, ndandingumntwana kaSunday school, ndandikade ndinje. Umve hlabelela ukuba lo mntu uyayazi le nto ayithethayo, kodwa walahlekelwa bubuyena bakhe, wafumana simbo singesinye okanye milo ingenye. Indoda yasemagadala ukuhlala ezintabeni nokuhlala emangcwabeni ayonto eyayithanda. Le nto ukuzixuzula ngamatye yayingeyonto eyayithanda, kodwa umoya ongaphakathi yayenza le ndoda yashiya ikhaya, yashiya abantwana, yaphila impilo yokuhlala kwelabafileyo. So asihlekisi ngabantu xa sithethe izinto. That's why ndimsizela umfundisi odlalayo kweli xesha linje. That's why umuntu oma phambi kwabantu odlalisayo ndiye nditsho ngaphakathi ndithi uyogwetywa ngqongqo. Ayililo ixesha elokunyumbaza abantu eli, lixesha lokwazisa abantu inyaniso emsulwa, ngoba yinyaniso enguKristu ekhulula abantu babe ngabakhululekileyo inene. Imithekla abantu befihlela uYesu, abo bantu ngamakhoboka noba bangasenkonzweni ekubhalwe Jesus Christ ekugqibeleni okanye kwaqalwa ngoJesus. Yeni bantu baseka xa yangaziswa lo Yesu kwabo bantu ngamakhoboka abo bantu. Inkululeko siyifumana only xa kuzaziswa uYesu. Noma abantu bangangeza apha sisibandlela, noma abantu bangangeza kule ntaba, ukuba singamapha ndithi besizitulo zodwa kunabantu abangakhululwa bengazanga kule ntente. Kunabantu abangakhululwa ngokumentionwa nje. He bantu basekhaya, kunezinto apha kule ndawo yaseziphunza ebezisenzeka ezingasenzeki ngenxa yokumentionwa kwegama likaYesu. Asizohamba siba sithi into ethile ayisenzeki nento ethile. We know ukuba when we will preach the name of Jesus, the gospel of God, unenkululeko eyenzekayo ebantwini. Akudingeki ukuba sihambe sikhangele ebantwini sibiza abantu ukuba mabeze apha bazongqina ngezinto hele abantu basekhaya, kodwa siyazi, we know for sure yenzekile. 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 Hallelujah. Sikwenye indawo ekuthiwa kuse casino eMzamba ngapha kwaseBizana. Xa uzofika ePort Edward siyakhonza every day ke, sikhonza every day. Bonke abasindiswa kule nkonzo sikuyo bayayazi uba alukho usuku lamahala oko basindiswayo babekhonza ngehlobo sikhonza ngalo emvuselweni, basakhonza ngalo kunanamhlanje. So njengoba sikhonza pha uza omnye usiza uthi kunabantu balapha ngaphesheya abeze enkonzweni bathi oko mani kwakhonzelwa kula kwesasakhiwo kwatshintsha izinto ehlaleni, sasikade singalali. Kuthetha abantu bokuhlala besithi kunezinto ebezisiqhuba kalukhuni kule ndawo sihlala kuyo, kodwa oko kwaqalisa ukuthandazwa kulaa nkonzo kwatshintsha izinto i-area yonke. Hallelujah. Zange sihambe senza udoor to door, zange sihambe singena emizini sihambela abantu, kodwa sahamba endaweni yokuma
sabiza igama lokubizwa lathi xa lisehla kwakhona izinto ezisukayo. Ngoba uJesu akalende endaweni ekuhlela ubumnyama kuyo. uJesu xa ezolenda kuba khona i-red flag eziphakamayo ukuba nansi ingozi ifikile ithetha nemikhosi yobumnyama, isuka imikhosi yobumnyama ngoba ubumnyama abuzange bakwazi ukumelana nokukhanya. Ahlali zombili njengoba kumhlophe ngokwapha soze kube kwindawo emnyama. Kuthiwe apha kumnyama apha kuyakhanya ngexesha elinye akubi njalo. Hallelujah. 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 Amen. Okay. Okay. Masithethe lena egameni likaJesu. Incwadi kaYohane chapter number 17 verse number 2. Incwadi kaYohane siyathandaza. Mhlawumbe singaqala siswami kwincwadi kaYezenzo chapter number 3. Egameni likaJesu bese siyathandaza. Incwadi yezenzo chapter number 3 siqale kuyo bese sibuye ke ngale kaYohane. That I want to show you something ngegama likaJesu. Incwadi yezenzo chapter number 3 sifunde uverse number 3 siqale kuyo. Incwadi yezenzo chapter number 3 siqala ufunda ku verse 3. Isihloko ukuphiliswa kwesiqhwala. Verse 3. Yakubona uPetros noYohane bengena. Mhlawumbe singaqala ku2 siswami so that sikwazi uyiva kakuhle. Yes. Verse 2. Yep. Apho esangweni lendlu kaThixo. Yep. Ekwakusithiwa lisango elihle. Yes. Kwakukhona indoda esisiqhwala. Kwakukhona indoda esisiqhwala. Kwasekuzalweni kwayo. Le ndoda yayisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo. Yayidla ngokusiwa khona. Kuthiwa minyaka le yayisiwa khona. Yonke imihla ukuze icele amalizo kwabangenayo. Indlu kaThixo kukhonzwa every day yiJerusalema. Kuthiwa yayisiwa every day ukuzicela amalizo kubantu abangenayo. Ngamanye amazwi babe khona abantu abangenayo kule ndlu. Yayingeyondlu nje kaThixo kodwa yayinabantu abangenayo. Yep. Yakubona uPetros noYohane bengena. Yabona uPetros noYohane bengena. Yacela ukuba bayilize. Yacela le ndoda ukuba mabayilize mabayiphe. Yep. Bayijonga. Waza uPetros wathi. uPetros wathi. Khangela apha. Sijonge. Yajonga kubo. Yabajonga le ndoda. Kayilinde into abaza kuyinika yona. Yayilindele into abaza kuyinika yona. Uthe uPetros. uPetros wathi kule ndoda. Imali andinayo. Asizanga sizise izinto eziphathekayo. Kodwa ndizokunika into endinayo. Sizise igospel ye-prosperity. Yep. Kodwa ndizokunika into endinayo hayi into esinayo, into endinayo ngoba isalvation ipersonal ayo yethu yeyam. Jesus. uYesu andikwazi uba uyinaye ndazi mna, andazi uba sisindisiwe ndazi mna. Mhla wayithatha ngolo hlobo soze uphazanyiswe nto. Oh Jesus. Abantu abaninzi baphazanyiswe ngabanye abantu ngoba bayijonge kwabanye abantu abayijonga kubo. Mhla isalvation wayenze yakho wayeka ukuyenze yenu soze ulinyazwe nto. Bangawa bonke abantu kodwa ushiye kubambelele. Iyo lento bhala athi noma bonke bekudela athi ngomsa wakho mna ndizawulandela. Oh Jesus. Athi ndiza kulandela msindiso wena owachitha igazi noma bonke abantu ngoba lento yinto yomntu ayonto yabantu kodwa idingwa ngabantu bonke kodwa xa ifike libantu ifike lumntu. Amen. Ndakunika into endinayo. Yep. Egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha thithi kuwe phakama uhambe. Nansi into endinayo. Jesus. Ligama likaYesu. Ndithi kuwe sukuma uhambe. Yep. Akuba etshilo. Yep. Wayibamba
wayibamba ngesandla wayibamba ngesandla sokunene, wayiphakamisa kuthiwa ngoko nangoko inyawo namaqatha ayo omelele. Yebo, yatsho umtsi yaphakama yenza yama ngenyawo, yahamba yebo, yaza yangena nabo endlini kaThixo. ikhona into ephathekayo ayinikiweyo? Hayi, ayikho. ayikho. Unikwe igama likaYesu. Jesus. Igama likaYesu lahamba layojonga undonakele. Amen. Ile nto yokuba le ndoda inikwa amalizwi, ooYohane bayibona ukuba ayincedi into ukumnika amalizwi azomane ezohlala apha. Oh Jesus. Ngoba kuzawufika abantu abafana nam, Petrose noYohane, abangaphethanga nto. Mhla abantu badikwa kukumliza lo mntu siyakwenza njani, kodwa masimnike into ezawumenza ukuba angasahambe ecela ebantwini, angasahambe exhomekeka ngokulizwa ngabantu, kodwa akwazi ukuzihambela ayoziphandela ngokwakhe. Amen. Ngoba abantu abangakunikiyo igama likaYesu ngabantu abakugcina ulikhoboka lokuhamba uxhomekeke kubo, kanti uYesu xa efika akuxhomekeki bantwini. Bathi noma ba bebe ubucela kwemaliso sebengekho, kodwa ukwazi ukuphila ngaphandle kwabo. Sikhona, sikhona, sikhona. Umuntu angakunikiyo Yesu ukubambe ngejena, umuntu angakunika uYesu uphethe iremote uyi-TV wena, i-channels zikuthi zitshintshwa nguye, udlalela isiginci sakudayisela, udanisela isiginci sakhe. Oh Jesus. Ngoba xa ekunike uYesu amehlo engqondo ayavuleka ukuba kahle kahle ayinguye omele ukudunyiswa. Amen. Ukhona umuntu efanele simdumise sobabini nalo ebendinika uYesu. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Xa ufumana uYesu uyayeka unqula ebantwini, uyayeka uhamba ubhawa kuzo zonke indawo. Amen. Endoda yayiphila impilo yokuhamba ibhawe ebantwini, icela amalizwi, icela uncedo ebantwini. Mhla kwafika uYesu yadlula ebantwini. Oh Jesus. Yayingakwazi ukuyokhonza, isendaweni yokukhonza kodwa zange yamnqula uThixo. Oh bantu basekhaya, ayizange yamnqula uThixo, kodwa indawo eyayikuyo yayindawo yokunqula uThixo. Kwabanintsi abantu abasendlini yokukhonza kodwa bangazange bamkhonza uThixo, Oh Jesus. abaphelele ekukhonzeni abantu, abaphelele ekukhonzeni intando yabantu, abangayazi intando yomdali wabo. Sikhona. Amen. Kodwa mihla le ndoda yayiphila impilo yokucela uncedo ebantwini. Umbuzo wami, bangapha abantu abayendlini yokukhonza beyofuna uncedo, abesi ngoba bezonqula uThixo besobulela, kodwa every time xa besiza beza bezothi sincede papa, sincede impostile, okwesandla sakho, baxhomekeke ebantwini. Oh Jesus. Abakhululekanga ngamakhoboka, athi engenanto eswele kuthi funa 1.5 or 2.5, engenanto ayoboleka imali ezalayo ukuze afumane uncedo, kuthiwa u-1 on 1, Oh Jesus. ngenxa yokuba ngamakhoboka. Abakhululekanga babantu. Oh Jesus. Indoda ekhulula abantu inye, ukwaziswa kwayo nguYesu. Oh Jesus. Yes. Yangena le ndoda, yangena endlini kaThixo for the first time. Ibisiya mihla le, yasithanda siyisikhozo sithi minyaka le, yayimpilo yayo yayisaziwe. Kunabantu abakhulayo bekhule lapha besize enkonzweni bayamazi uba kunotata othile siyohlangana naye emnyango.
kodwa lo tata akayazi incasa yokunqula uThixo. Into ayaziyo kukuhamba enqula abantu, ngoba xa efumana uncedo ebantwini akazunqula Thixo, uzawubulela abantu, akazubulela uThixo. Kodwa apha kwazisa uYesu, ngoba nguYesu osenza simazi umuntu wokunqulwa. Haleluya. Ikwenza ube lihlupho le nto. Wokwaziswa uYesu ikwenza ube lihlupho. Kuthiwe lo mntana kamameli, lo mntana uyasokolisa, akeva. Kanti uyefa xa ingxaki yakhe udlulile kwisiteji sokuthobela abantu nje qha, kodwa wathi bathobela abantu bahlonipha, wamazi umuntu wokunqulwa. Oh Jesus. Noba umprofeta angandiqalekisa andiqalisike andiqalisike. Qalekiseki. Ya, Amen. Amen. haleluya. Jesus. Because ndiyamazi umhlengi wami. Amen. Abantu basekhaya, abantu basekhaya, Jesus. mna yabona, mna ndike ndagxothwa mna ecaweni. Ndixela ngam Amen. kwinkonzo yamasindiswa, xa ingxaki yayo yayiye-double major. Niyayazi ke ngokuba i-double major ke ngumprofethi lo, Amen. yayindlu kamprofethi. Into eyenza ukuba andigxothe uthi mna andimhloniphi, ngenxa yokuba wazisa iproduct yamafutha. Ibandla lonke layoguqa phambi kwakhe lifuna i-anointing. Oh Jesus. Ndashiyeka ndodwa ndihleli njengabantwana. Ndathi soze ndiye, ngoba ndiyayazi ukuba kukhona i-anointing yasezulwini endayifumanayo. Jesus. Wathi andimhlonipha, ndimboni, ndimhlazisa phambi kwabantu, ndagxothwa ecaweni. Oh Nkosi. Ndakhetha ukuhamba ndiyohlala ekhaya. Ndathi ndizawuhlala ekhaya ngoba vele ukumkhonza kwam ndamkhonza abazalwane bengekho. Jesus. Mhla wafika ndindodwa ngasekhaya, wandithatha wondihlalisa ezintabeni, ndayomkhonza ezintabeni kungekho umzalwane. Andiqalanga ukumkhonza ngoba sendiphakathi kwabantu. Ndahamba ndayohlala ekhaya. Ndathi bawo ndizawuhlala uthi uyiveze indawo endizayokhonza kuyo. Ngoba uyayeka ukuhamba ukhothamela yonke into, uyayeka ukuhamba ucenga yonke into. Xa ingeyiyo kuThixo ayiyo nakuwe. Oh Jesus. Amen. Xa uYesu efikile uyayeka uba likhoboka. Amen. Hey, ndikhulizwa ngumhlobo wami, ndikhulizwa nguMr V. Uthi uMr V, hey, kanene wakhe wagxothwa. Undibukela ndishumayela apha. So uthatha ikliphi zalapha. Uthi yo kanene wakhe wagxothwa. Hayi, ndiyayibona le nto ekwenza uba ugxothwe. Jesus. Ngoba le nto uyithethayo namhlanje ibingenolunga pha. Haleluya. Amen. Haleluya. Jesus. Nakhona akuba ndandiye ngenxa yoba inkosi yayithethi no. Ndaya ngenxa yokuba yathi xa ndifika emoto kwathiwa elona bandla lisindisiweyo apha leli. Elinye ndaya kulo i-5 minutes zangiphele. Jesus. Ngenxa yokuba into endandiyamkele nento ebingaphakathi kwayo zazingatshayisani. I-5 minutes zangiphele. Why? Wa-introducwa uYesu. Oh, uba indlavini man ebantwini. Kuba ngathi uyindlavini, ungumntwana ongenamthetho. Ngoba abantu bafuna uba kugidelwe, kudrayivelwe ikatala yabo. Yep, kuthiwa yangena yenza ntoni? Yaza yangena nabo endlini kaThixo. Yangena nabo endlini kaThixo. Ihamba itsibatsiba ibulela uThixo. Yayihamba ithini? Ibulela abantu. Ngobani ebebephambi kwayo? ngoPetros. Petros noyo. Kodwa xa seyibulela ibulela igqobo likaPetros. Njengoba thina sihambe sibulela ugqobo lwabapostile. Oh Jesus. Ugqobo lwala ekhaya zange ihambe ibulela ugqobo lala ekhaya ngoba kwaintroducewa uYesu. Xa kuintroducewa uYesu awuhambe ubulela ugqobo lwentente. Uyadlula kodekede bebekushumayeza. Haleluya. Ubazo okusindisileyo. Amen.
That's why apha kule ndawo singashumayeli thina ziko sisazisa uYesu kahle kahle bekufanele uba amagama wethu anini wazi ewe befanele uba apha kum kubethelela uYesu hayi thina uze noma sesingekho nishiyeke nibambelele kuYesu. Wafika uPaul wafika eKorinti abazalwane bexabana besithi omnye mina ndingawaPawulosi, omnye sithi mina ndingowaPolo, omnye ndingawaPetros, omnye ndingawaKristu. Uyabuza uPawulos uba ngubani owaye emnqamlezweni? Oh Jesus. Ingabe uPawulos uyawazi umnqamlezo njengoba nihamba nje manisithi mina ndingokabani? Oh Jesus. Nawu nayo wakho, nawo wakho, nawu nayo wakho ohamba ukhayisa ngaye. Akanazulu, akanalo izulu. Oh Jesus. Iyodwa indoda eyehle ezulwini, Amen. iyodwa indoda eyabuyela ezulwini, Oh Jesus. iyodwa indoda esezawubuya izolanda abantu yobaintroduce ezulwini. Jesus. uYesu. Yesu. Bantu basekhaya bambani uYesu. Amen. uYesu nazisa indlela echanekileyo yokunqula Amen. uThixo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Iyaphela lento yokuphakama ngoba abantu abaphakamayo ngabantu abangahlangananga noYesu. Isimilo sikaYesu asiphakamanga. Abazalwane abantu abasindiswe baphakeme baphakeme. Kakhulu. Hoye baphakeme man, uphakeme. Yiyeke lento kuba kuthiwe uphakeme ngenxa yoba ungazenzi izinto ezenziwa ngabantu. Ndithi mina leyo phakama kodwa usenza izinto abazenzayo. Bayajola uyajola, bayasela uyasela, bahamba emicimbini bahanzela abafileyo amadini nawe uyawenza. Kodwa ubuye uzobaphakamela bebenawo izolo. Njengoba njengoba namhlanje kuyiSunday kunabantu ebekade besethavela izolo abazohlala njengabantwana bayothi we worship you our Lord, you are worthy to be praised. Abantu basekhaya babe behleli nabo ugqoba bazobaphakamela bengathi ababazi bayanazi. Hallelujah. Xa kubanjelwana isikefu nibamba sonke isinonke isikefu aniphakamelani xa nitshaya kodwa xa sokuziwa apho hamba nabazalwane uyaqala uyaphakama uphakamela ntoni? Kungenxa kuba uhlangananga noYesu ngoba isimilo sikaKristu sikwenza ngoku ungafani nabo kodwa ungabaphakameli. Oh Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Ndiyayazi le nto iphakamisayo, le nto iphakamisa abantu yileyo baba ode bathethe. Amen. So ukuze bangathethi baphakamele ungabaniki ithuba lokuba bathethe All right. ngoba kunamagama abaza kubiza ngawo, baza kukhumbuza into ibisenzeka izolo. Wayefoni laa nto kalo laa nto kalo usiskimu mos aniseskimini Jesus. ngoba ukubiza ngeza zinto bazawadiza amahlebo bazawadiza. So uvele uphakame ke ngoku ukuze abazalwane bana hey. Hallelujah. Amen. OPetros banikeza igama likaYesu, bathi xa benika igama likaYesu yakhululeka. Amen. Le ndoda yayingakwazi ukuzenza, yayithathwa ngabantu iyobekwa. Oh Jesus. Ayifika khona ifike icela amalizo ngokwayo kodwa imali yayingeyo yayo, yayilikhoboka. Umuntu ohambayo osebenza nguwe kodwa imali ebekufanele uba ityiwa ngabantwana bakho ayityiwa nguwe, atyiwa ngabantwana bakho, iya endodeni ethile ngoba ulikhoboka elibotshwe izandla nenyawo liziswe endlini kaThixo. Umane uthatha uhamba uye emsebenzini uyophangela ngokwakho uze nayo imali iphelele kodwa ayiye ebantwaneni bakho.
Oh Jesus. ayizenzi izinto zakho, ihamba iya kundoda, ku-man of God, ulikhoboka. Into omane uyiziselwe endlini kaThixo inye, hamba izisa izinto. In fact akukhathalelwanga wena kodwa kukhathalelwa into nayo. Oh Jesus. Mhla wangabi nanto uyawulahlelwa ngemva. Nesihlalo singaphambili awusinikwa ngoba usinikwa, kodwa usinikwa ngoba usenento. Mhla wangabi nanto awuzukhathalela noba ufike wahlala ndawoni, in fact noba ungaphuma. Aba namhlanje bafana nabantu abaqhuba iquantum, Amen. bakwazi uphaya esitratweni, Ewe. bangade beze bebaleka bazokuphathisa. Amen. Kodwa xa ukhuphe imali ngaphakathi noba ungahlika ndawoni mani, All right. in fact abasakuhoyanga. Noba ubuthe kubungxamile bathi my sister, my mama sizawukhawuleza mama. In fact xa uthe immediately ungena ngaphakathi bakwazi ukuyithatha iawa bejikeleza nawe. Abanamsebenzi nawo banomsebenzi nomnye umuntu ozosisa imali ngoba yakho imali. In fact uyababambezela, banento ethi wohlika nini ukuze kungene omnye umuntu endaweni yakho sitye ngaye. Oh Jesus. uYesu yedwa Amen. indoda othi xa uhlangana nayo ingafuni nesente emdaka, Amen. iphume kuwe ngoba haleluya kuthiwa yi-thanksgiving. Oh Jesus. Yi-thanksgiving. Amen. Ndiyabulela ngoku ndenzele kona, ndibulela ngendinako, andibuleli ngento endingenayo. Ndibulela ngokuqhutywa yintliziyo yam, Amen. hayi ngokuba ndinyanzelwe. Ayiphumanga ngakuqhutywa, ayiphumanga kabukhuni, kodwa iphuma ndinemigcobo ngaphakathi. Oh Jesus. Oh yes Lord. Oh hayi, njengoba simisa intente nje, sinento ethi mntakamvakeli, kophela inyanga sawurenta ngantoni, sababhatelela ngantoni abantwana ifees esikolweni. Mama ke siyomisa intente man, asinamsebenzi nemiphefumlo. All right. Inyanga seyizawuphela ngoma sithathe noba iveke eyi-1 ndiyayogqibela uqala phaa ku-25. Masibasemanoma bazoyiqaphela xa siqala nge-25, masiqale nge-23. All right. Izawuphela yona imvuselelo yethu nge-3rd. Amen. Hayi man, masiyolule ngoba kaloku kukhona nabantu bedranti, bakhona oomama. All right. Masiyelule ngoba bakhona abarhola nge-6, masenze noba ngu-2 weeks. Siqokelele sisipledjise. Iyafika intente sikhupha imvlophu Scope envelope. zokupledjisa, Oh Jesus. sibiza iminikelo. Amen. Xa besiza no-5 rand sithi yimali le, Tis. awuyiniki nomntanakho le nto. Umntanakho akakheri le nto Oh esikolweni, Jesus. umnika o-20 rand, uyamdelela uThixo. Uthetha amaqola eza kubantu bakaThixo abalambileyo, Yeah. bathathe kumahlwempu, bashiye amahlwempu bengenanto, batyebe bona ngoba uThixo wabo zizisu zabo. Zisuza. Bantu basekhaya sizonazo isinkululeko. Oh Jesus. Nansi inkululeko nguYesu owalenga esiphambanweni, Amen. uYesu Kristu yena Yesu. yedwa isimahla, isalvation. Hallelujah. Ukhona u-1-on-1 osimahla. Oh Jesus. Uthi nina nonke nisindwayo Amen. ninibulalekayo, izani kumndawo inika imiphefumlo yenu indawo yokuphumla. Hallelujah. Webantu basekhaya nguYesu nguYesu. othi noba izono zibomvu ziqombe, Jesus. athi zahlale phantsi iqombe phantsi sibonisane. Mighty Uthi God. zohlanjwa zibe mhlophe njengeqwa. Jesus. uYesu yedwa onamandla, Hallelujah. igazi likaYesu elibomvu Amen. lihlangana nezono ezibomvu kodwa zikhupha ikhala emhlophe. Oh Jesus. uYesu indoda Amen. emele ukwamkelwa, Amen. uYesu indoda emele ukuphakanyiswa. Jesus. Nalapho esiphunjana sizonazisa uYesu, yekani abantu, thathani uYesu. Jesus. So was this yes. Inkululeko Mighty Jesus. ikuKristu Yesu, Kristu Yesu, Kristu Yesu yedwa, Amen. Kristu Yesu, Kristu Yesu.
Oh Jesus. Oh bafowethu bakhotyozwa manje ndawo. Bakhotyozwa. Yila mahasaya. Mhlawumbe kafundele vesi. Le ncwadi kalento kaMateyu u28. Ndizakubonisa lento uverse number 11. Ndizakubonisa lento ngibothe ngayo. Ndizakubonisa lento. Ncwadi kaMateyu chapter number 28 verse number 11 sithandaza. Verse 11. Verse 11. Isihloko ubuqoki obusasazwa phakathi kwamaJuda. Ubuxoko obusasazwayo phakathi kwamaJuda yebo masam. Bakuba bemkile abo bafazi. Yebo. Amajoni Kwavela athile. amajoni athile. Kulawo ayegade ingcwaba. Ephuma kwindawo Yesu awayengcwatywe kuyo. Engena esixekweni. Angena phakathi kwabantu esixekweni. Axelela ababingeleli abazinhloko. Ephethe imessage kaYesu. Konke Afika aya kubantu, okwenzekileyo. bantu abakhokheli gawe. Bafika baya kubapostoli, bafika baya kubapristi, babaxelela ngezinto ezenzekileyo ngoYesu ezimanyana. Kwenzeka ntoni? Ababingeleli abazinhloko. Yebo. Bacebisana namadoda Bacebisana amakhulu. namadoda amakhulu. Baza bathatha imali eninzi. Benza ntoni? Bathatha imali eninzi. Bayinika amajoni Bayinika lawo. lamadoda ebebone umyalezo okanye ebebone uYesu kubuvukile engcwabeni yebo. Bathi kula madoda, Zenithi abafundi. hambani oshumayela igama lelikaYesu. Kodwa hambani oshumayela ngoku nithi Zenithi abafundi bakhe. abafundi bakaYesu Beze beze ebusuku. ngobusuku bamba Bambanile. uYesu benilele yebo. Ukuba lento ithe yavakala Yebo. kuRhuluneli. Yebo. Thina siyathomalalisa. Aba bahamba. Ningabi nina. Aba bahamba beshumayela kanjengoba beshumayela bafunjathisiwe. Imessage negama linye kodwa ingxaki bayabhatalwa. Oh Jesus. Babhatalela ukuba mabathi kuright ungajola kodwa uthi usindisiwe. Yo. Kuright ungathi unganqila kodwa uthi usindisiwe. Imali bayinikiwe ukuba mabasasaze ubuxoki Oh Jesus. ngoYesu. Mabangayeka ushumayela ngoYesu, mabathethe ngoYesu. Kodwa into abayithetha ngoYesu mabathethe ubuxoki. Kodwa basasaza obo buxoki. Masihambe siswami. Amajoni ayithatha lo mali. Anza ntoni? Enza njengoko Enza ntoni? axelelweyo. Athatha ntoni? Nansi into efike yamosha ivangeli. Nansi into enenze nanikwa le poison nityileyo. Oh Jesus. Nishunyayezwe ngabantu abaloyiweyo. Yo. Kodwa sanuyeka ukushumayela ngoYesu kodwa thathani nansi imali. Abantu abanishumayezayo bayayazi inyaniso. Dasuwaye abanye bengezi kule ntente bayayazi inyaniso. Oh Jesus. Ento sizithethayo siyaziwa ngabefundisi balapha. Amen. Ezinto sizithethayo abapostoli balapha bayazazi kodwa ingxaki imali. Oh Jesus. Imali. Kanti ndathetha inyaniso kulo mama uzamka nesishumi sakhe. Ishumi sakhe Jesus. emsebenzini lo mama urhola 50,000 uzawundinika i5,000 esishumi izamka lo mama. Yo. So kanomxela inyaniso lo mama uzawulahleka nemali yakhe ndizawuyibhatala ngantoni bond. Oh Jesus. Imali into emosha ivangeli imali. Igama liye kwanga lelikaYesu. That's why besithi basindisiwe kodwa banemikhwa. It's because abantu abashumayelayo phezu kwabo babhatalwa imali. Bathengwe ngemali bavalwa imilomo. Oh Jesus. Abanye bayangcutheka abakwazi ukulala ebusuku ngenxa yezinto abahambe bezithetha phambi kwabantu. Imali. Yep.
uJoni ayithatha lo mali ayithatha loo mali enza njengoko enza ayexelelwe. njengoko ayexelelwe athi le nto kaYesu ayikho. Ngoba into enza uba abantu baphilisa intoma kanjani abayikholwa into kaYesu bayikhona. Oh, Jesus. Banintsi abantu abaye ecaweni abafika becula beshumayela bekhalisa ikeyboard kodwa abangamkholwayo uYesu. Imali kuthiwa kwenzeka ntoni sisi wamqhubeka Eli bali ke lento lasasazwa kumaJuda yebo kwada kwaba namhlanje. ima zange iphele lento 2025 years ago Amen. kuthiwa kude kube namhlanje. Kude kube namhlanje. KumaJuda yayihamba ngeenyawo ihamba ngeenkamela ihamba ngedonki. Namhlanje ayiphali ngeenkamela nangeenyawo nangedonki iphala kwi-social media. Yeah. Iye TVini yakho ngoku uzawufika kubekwa iibhafu zemali kushumayela amaxoki Yeah. ngenxa kuba ayabhatalwa. Oh, Jesus. That's why besiza endlini kaThixo angene phaa enxibe amagusha azoma apha ngaphambili enxibe amagusha azo-worship apha Oh, Jesus. enxibe ivest namagusha Jesus. Hallelujah. Jesus. azoqwayiza endaweni kaThixo Yep. ahlale phaa uman of God asikeleke uhlele ekhawutsheni emhlophe Oh, Jesus. kumayosithiwa sibulela ugqobo likababa Qobo likatata. imane sithi intloko lana nguThixo Yep. njengoba ehleli nje apha ebukela abantwana akekho kwasenkonzweni uphethwe zinkanuko Yep. unento ethi phuma nini inkonzo ndimbonile ozoba rayithi kwaba Oh, Jesus. ehamba nje njengoba kube sima pha ngaphambili becula yena akaboni yonke le nto ebantwaneni bakubona amantombazana Oh, ubona Jesus. ibhedi kushunyayelwa kuworship ubona ukungcola bazapha abantwana sii-teenagers bezapha lixhego elidala libone ukuba kandonelanga oyi-1 manibathathe babe babini babe bathathu uthengwe ngemali uSathane akazanga ngenxa yayibe nomsebenzi nemiphefumulo yabantu uThixo wakhe sisisu sakhe Oh, Jesus. into elihlazo baqhayisa ngalo izazela zabo sitshiswe ngentsimbi Oh, Jesus. webantu basekhaya nguYesu esiyawusinda ngaye Yes. yekana abantu balahlekile abantu besendlini yokukholwa nguYesu Oh, Jesus. owavunywa ezulwini Amen. Petros wabuyisela yena Oh, Jesus. kodwa sinayo le nto uyifunayo kodwa kunento ebhetele Amen. lento engcono Amen. kunento engcono Oh, Jesus. ongathi woyifumana itshintshe ubomi bakho completely kunento engcono kunento engcono My God. uzezofuna umsebenzi sinento engcono Oh, Jesus. oshana hasaya Hallelujah. uzefuna umsebenzi kukho into engcono uzegula sinento Oh, engcono Jesus. webantu basekhaya uzehlutshwa yimimoya kunento engcono uyesu ngcono Oh, Jesus. uyesu ngcono Hallelujah. webantu basekhaya asilutho ngaphandle kukayesu Jesus. nditsho nama ndiyonto Amen. uyesu yedwa Jesus. le ntente ayinamandla Hayi. kodwa nguyesu onamandla Yes. bantu balapha Jesus. uyesu esinazisa yena Amen. Yes. ngcono uyesu Oh, Jesus. ngcono ngasuwayo abaninzi bevala ukuba mabangezi kule ntente ingayi kulaa nto iyalahlekisa laa ntsala ukuya bayazi uba nizavuleka ingqondo Yeah. kekho umntu ongamapha azohlala apha simazisa uyesu ahamba aye ebumnyameni sehlangene noyesu akekho Jesus. kekho
bavalwa intente zonke ziyadwalelwa intente abantu bayakhululwa abantu bala bayasapotana kwintente kodwa kule intente sosebenza abefundisi balapha Oh, Jesus. sosebenza ndithi abapostile abaziwayo mna sosebenze ngenxa kuba bayayazi into abayondle abantu Oh, Nkosi. uyesu akahloniphi muntu hlonipha izwi lakhe asizange apha ngoba sikhanvansela ikawe Hayi. asizange apha Hayi. kodwa sothi abantu balapha buyelana endaweni yokuma Amen. indawo yethu yokuma nguyesu Yes. uyesu lidwala nasehlane ngumphembe wokuphephela Amen. kuye indawo yokuma ingqondorha yethu Oh, Jesus. xa sima phezu kayesu utenza ulakho ibandla lam Yes, wathi Lord. namasango elabafile akasoza Jesus. lehluka Amen. ngitsho noba kungavuka imibuso yalo mhlaba isezawuzanyazanyiswa kodwa kunendoda iyodwa eyahlula konke Oh, Jesus. ukufa wakwehlula Amen. amadoda lomhlaba asezawufa kodwa uyesu ebuye emathuneni iyodwa indoda amathambo wayo angekho emangcwabeni iyodwa indoda ekwavula engcwabeni layo liyemti kunanamhlanje Oh, Jesus. igama layo nguyesu Yes. uyesu Oh, Jesus. kodwa phasa sobalekela kuye ngoba lithemba Themba lendalo. lendalo yonke Oh, Jesus. his name is jesus Hallelujah. his name is jesus xa uhlangane naye ukwazisa uthixo onguye Amen. ukwazisa uthixo onguye ifunde nje le vesi bese siyayeka ncwadi kayohane chapter number 17 ukwazisa uthixo onguye sizuyishumayela sesigqitha nje kuye sivala Ncwadi kaYohane chapter number 17. yebo Siqala ufunda kuverse number 2. verse number 1 Verse 1. Isihloko uYesu uthandazela abafundi bakhe. thandazela abafundi bakhe Akuba etshilo uYesu wakhangela phezulu wakhangela wathi phezulu wathi bawo lifikile ngoku ixesha yebo mnike iwonga unyana nika wakho indawo unyana wakho aze abubonakalise ubungangamsha akubonakalisa bakho ubungangamshe bakho yebo kaloku umnike igunya eluntwini umnike igunya eluntwini ukuze bonke abo umnike ukuze bona bonke abakuyesu abe nako ukubanika abona Abanikeze bomi bungenasiphelo ubomi obungenasiphelo verse number 3 nabu ke obona bomi nabu ubomi bantu balapha Jesus. kanibambele into kanibambele nansi into eyenza uba uyesu angashunya yesu abantu ukwaziswa kukayesu Oh Jesus. kufika ubomi obona bomi nabo yebo Nabu ke obona bomi yebo kukwazana nawe wena Thixo unguye kukwazana nothixo onguye ingabi umbi ingabi ngomnye phakathi kwabathixo baninzi kangaka kodwa uyesu kufika kwakhe ukwazisa uthixo onguye okwesibini bazane naye lawo uthunywe nguwe uYesu Kristu nabo bomi abantu ezulwini ekufuneke baziwe Oh Jesus. ayingodeketa ungamazi udeketa kodwa soze ube nabo ubomi obungenasiphelo Amen. kuthiwa obona bomi nabo kukwazi uthixo onguye okwesibini wazi lo uthunywe nguthixo onguyesu Kristu Amen. ngamanye amazwi noba ndingashumayela ndigqekreze phakathi kwenu as long ndinganazisanga uyesu aninabo ubomi inkonzo ninayo Amen. umfundisi ninaye Amen. kodwa ubomi aninabo Oh Jesus. le ndoda sithetha ngayo yayisiya every
day ecaweni kodwa yayingenabo ubomi, and okwesibini yayingenaye uThixo wayo. Amen. Kodwa immediately kusaziswa uYesu kule ndoda, lithi iBhayibhile yaphakama Oh, Jesus. yangena etempileni Amen. inqula uThixo. Sikona Amen. xa ingena endlini ayizange ithi nindibona njenguYohana. No Petros uyabanqanda uverse number 8 uthi kuthena sijonga ungathi lento yenziwe sithi nje, Oh, Nkosi. anazi uba lento yenziwe ligunya legama lenkosi uYesu Kristu. Ayisitha benze lento nguYesu. Oh, Jesus. Ngoba banamhlanje kuthiwa xa besoma bangaphambili abantu benqina kuthiwa sibulela uGqobo, Ixobo likatata. sibulela uGqobo. Utata wenze into ethile, Oh, Jesus. utata wandenzela into ethile, ngenxa yokuba abaziswanga Yesu. Xa bengaziswanga Yesu abazukwazi ukumnqula uThixo. Bangaphi phakathi kwenu abakhonzileyo abaneminyaka bekhonza kodwa abazizigqila zabantu? Oh, Jesus. Bangaphi? Bangaphi phakathi kwenu ekudala besiza enkonzweni kodwa bangamaziyo uThixo? Oh, Jesus. Ngoba abantu abangamaziyo uThixo babona ngendlela abaphila ngayo, ubone uba lo muntu akamazi. Oh, Nkosi. Bona ngendlela amdelela ngayo ubone uba akamazi. Yeah. Awuzumsola xa umbona ilento ayiyo kodwa yinto ayifidiweyo. Lento siyibonayo ngaphandle yinto ephuphuma ngaphakathi. Into ayityileyo ubhodla yona, into ayityileyo ubhodla yona. Xa simbone nje into efakiweyo kuye. Yiyo ke lento singazudawuta sithi aba bantu abanaye uYesu, ngoba izimilo zikaYesu siyavela Amen. xa uYesu ekhona Oh, ngaphakathi. Yesu ngaphakathi. Xa engekho uYesu ngaphakathi kuzawuvela isimilo sezwe, ngoba bangenwe lihlabatha, bangenwanga kuYesu. Oh, Jesus. Ayikho indoda engakwazisa uThixo onguye ingayi uYesu Kristu. Sikunika uYesu ukuze uYesu akwazisa indlela echanekileyo yokunqula uThixo. Amen. You never ukhonze uThixo umxube umazi uThixo, ngoba xa umazi uThixo uzawumazi uba unguThixo onekhwele Amen. ongaxutywayo. Xa usowuthi usowunayo uYesu uhambe uye kubathandazeli uyolanda izinto, uyolanda ityiwa namakhandlela nefish oil neswekile, yonke le nto ilandwayo ngabantu yisign yokuba awunaye uYesu. Ukuba uyisiwe nguThixo awamnikwa uThixo, ngoba abantu abathetha ngoYehova uThixo bengakunika uYesu soze bakwazi ukukunika lo Yehova uThixo. Oh, Nkosi. Ibhayisikophu nje edlalayo, ibhayisikophu uzawuphelela ngokumane uyinqwenela, uyipitse phaa eTV ongasoze ukwazi ukuyitya, Jesus. le nqumlombo ungasoze ukwazi ukuyitya ngoba iseTV. Kodwa xa sekunika uYesu sikuse-restaurant, xa sekunika uYesu sifike sikumise phambi kwethili sithi order. Ezi uzibonayo kule ithili ungazifumana, njengoba uzibona zinje ziyafumaneka. KuYesu yedwa awenza lento. Sime ngeenyawo sithandaze, mfangeleze Oh, ngaphambili Jesus. ngegama likaJesu. Cela solele izandla zethu sithandaze. Begin to pray in Jesus name. Lolu izandla zakho phezulu. Sesiyathandaza baba wethu oyingcwele. Yes, lolu izandla zakho phezulu sithandaze. Lolu izandla zakho siyathandaza. Open your mouth and begin to pray. In Jesus name begin to pray. Nawe thandaza. Ngegama likaJesu nawe thandaza mzalwane. Baba wethu oyingcwele siyabulela kakhulu. Wempetha amandla njengengubo. Siyabonga. Uhlontsha indalo, uthetha ngolu hlobo
kweli xesha linje kweli xesha labantu abagcwele inkani Baba siyabulela Thixo wethu onamandla siyabonga oh thank you Master sibuyela kakhulu sibonga imvuselelo sibonga ubuqoko Baba wethu onamandla ukuthetha kwakho kwehlukile kunokuthetha kwabantu Baba wethu onamandla wena uthetha kutshintsheke izimilo zabantu bawe intwele bawe namandla siyabulela ngegama likaJesu waseNazaretha Baba wethu onamandla siyabonga siyabulela sikunika udumo ngegama likaYesu. We thank you. We thank you. Ngegama likaJesu. Thank you Jesus. Sisavala amehlo wethu kanjalo. Sifuna uthandaza. Nomuntu namhlanje ekuthe xa kushunyayelwa uThixo elithetha ngohlobo lo muntu wabhaqa isidingo sika Yesu ebomini bakhe lo muntu uthi Yesu nginguyelo ngena empilweni yami cela le ndawo kuyo ungaselula isandla sakho funa uthandaza nawe umuntu nje othi Thixo uthethe ngabe sedibona isidingo sika Yesu ebomini bami. God bless you mntanami, God bless you sisi wami, God bless you mama egameni likaJesu. Nkosi kusikelele mfowethu ndibona isidingo sobuJesu angene empilweni yami. Cela mama msondele ngaphambili nawe sisi wami egameni likaJesu. Sengifuna uthandaza nani namhlanje kuthethe ngolhlobo ndabona isidingo sika Yesu ebomini bami. Jesu ngena uhlangula impilo yami. uYesu uyamkelwa akajoyinwa, uyamkelwa uYesu akafani necawa, icawa iyajoyinwa kodwa uJesu uyamkelwa. Izandla zakho phezulu ncwadi yamaroma chapter 10 uverse number 9 uvuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo yakho ukuba uThixo wavusa uYesu kwabafileyo. Uthi ke lo mbhali uyakusindiswa ngoba umuntu uvuma ngomlomo ukuze asindiswe, akholwe ngenhliziyo ukuze abe nobulungisa. Ngawathetha la mazwi emveni kwamazwi okuvuma ngoba indlela entsha yobulungisa yeyabantu bonke, indlela entsha yobulungisa nasesiphunzana nalapha ekhaya siyamemeza ikhona indlela entsha yobulungisa eyabantu bonke, siyamemeza nalapha hlala ekhaya ikhona indlela entsha yobulungisa eyabantu bonke, siyamemeza ikhona indlela abangena bayo abantu amasango avulekile, amasango ukhona umthimba omkhulu. Ngenani emasangweni, amasango avulekile. Yulizandla siyathandaza, thetha la mazwi uthi Nkosi Yesu ndiyabulela ukuba ndingekafi uthethe nami ngolhlobo. Ndiyabulela Yesu ndibonile empilweni yami isidingo sokwamkela wena ukuba inkosi nomsindisi wempilo yami. Ndiyakwamkela Yesu, ngena enhliziyweni yami, ngena ebomini bami ngegama likaYesu waseNazaretha. Ndiyakwamkela, tshintsha inhliziyo, xolela izono, xolela amatyala wami ngegama likaYesu waseNazaretha.
cela sibabeke izandla sithandaze sibulele egameni likaJesu. Izampelane uzothandaza ubulele, khawuleza mpelane wazothandaza ubulele egameni likaJesu. Oh siyabonga Jesu. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla, sibongile Nkosi ekuseni nje, sibongile Nkosi ngezwi lakho, sibongile Nkosi uthethile ngomntwana wakho Nkosi ekuseni nje. Siyabulela ke Nkosi nabaka abantwana bakho Nkosi, bancede Nkosi, ubafihle Nkosi ezindleleni, ubafihle Nkosi enkohlakalweni. Ncede Nkosi kuba wena ungumazi wenhliziyo zethu ekuseni nje, ungumazi wenhliziyo zethu, wena ubona nalapho kusithalele khona. Gobhoza ke Nkosi konke apho bekubotshiwe ngongendawo ezimpilweni zabo, kuba wena Nkosi ungumgqobhozi, kuba wena Nkosi ungumthobozi. Thoboza ke Nkosi nalapho Nkosi elebequle baligangatha Nkosi ngempilo zabo, bafihle Nkosi abantwana bakho, ubafihle ke bawona amandla Nkosi, sithembele kuwe Nkosi, wena ulithemba lendalo yonke, alikho elinye ithemba ngaphandle kwakho. Sibongile Nkosi, bafihle abantwana bakho, bagcine Nkosi, in the mighty name of Jesus Christ, amen. Uba kungenzeka ukhona ogulayo ngabalekise ngaphambili egameni likaJesu, osindwa imithwalo, gijima sithandaze. Uba kungenzeka ukhona ogulayo othi ndiyasindeka, ndidinga ubeka izandla, khona amandla asegameni likaJesu okukhulula imiphefumulo, okukhulula abakhonxiwe, okukhulula ababanjwe nababotshiwe. Moya wenkosi uphezu kwami undithambisile ukuba ndishumayele indaba ezilungileyo kubathinjwa nokukhululwa kwabathinjwa. Ubukhona othi ndibulalekile ungabaleka uze ngaphambili. Solula izandla zethu mama usothana, usothandaza ngegama lenkosi yethu uJesu. Usothandaza mama usothana, vala amehlo ethu, siyabonana 8:30 sikhona apha etendeni, siyathandaza 5:30 siyaqala imvuselelo ngegama lenkosi. Umeme umakhelwane, umeme emsebenzini, colleague, umeme ohlala naye endlini, egameni lenkosi yethu uJesu. We thank you. Modimo re a leboha ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Re a leboha moya wa matla ka mosebetsi o entseng ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Le tlo tswa le fala ha o moya